Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Parey nou ti'n promet zot lo sa lakours Silhouette, e la tou bann ki'n sorti dan premye pozisyon i ganny en weekend full board sponsor par lotel Hilton Seychelles La Brise Resort and Spa. Pour kategori 5 kilomet, venker zonm in al pour Yannick Magnan avek letan 14 minit 59 segonn, e pour bann fanm, Jenna Valentin, son letan 23 minit 7 segonn. Premye fwa nou organiz sa lakours lo Silhouette. Pour sa premye fwa nou vreman satisfe, in mars vreman byen. E i en parkour ki fodre nou eksplor ankor pli byen. I annan en kantite potansyel pour ki Silhouette i kapab vin en landrwa kot bann 10 kilomet oubyen 21 kilomet i kapab vin bann evennman anyel lo kalandriye NSC e lo kalandriye federasyon. Nou osi nou profit loportinite pour nou remersi lotel avek IDC pour ki zot in kapab organiz sa lakours pour fer sir anmenn plis aktivite pour bann atlet, e osi en fason pour bann atlet kapab dekouver Sesel. Tou bann atlet, e bon, pe zot zanmen de vin Silhouette, en loportinite pour zot dekouver zot zil e atraver spor. Vedir sa i en bon loportinite e nou pe look forward ankor pour Oktob. Oktob pour annan en cross country. I osi pour prepar bann dimoun pour Crazy Challenge. Zot pou al Anse Mondon. Touzour lotel i pe dir i pou sponsor. Vedir ankor pour annan ankor en parkour an Oktob pour prepar pour Crazy Challenge. Savedir bann dimoun ki fer vreman bann gran distans, bann ki pa anvi pran par dan Crazy Challenge, nou pou rezerv Oktob inikman pour bann partisipan Crazy Challenge, pour zot kapab vin lo Silhouette pour konmans prepar zot. Vedir si ou pe mazinen pour pran par dan Crazy Challenge, ou bezwen bon loportinite pour ou vini, pour ou ganny sans prepare, akoz parkour pou preski menm parey. Nou napa ase plas pour kantite dimoun ki anvi vini, pour bann ki nou'n kapab anmennen, e pour bann dimoun ki nou'n kapab anmennen tre byen. Lannen prosenn osi nou bezwen fer menm parey, savedir nou pou annan diferan lakours e nou pou fer ankor parey, nou pran bann premye dan sak lakours pour zot kapab vin lo Silhouette akoz nou annan limitasyon plas e kantite dimoun ki nou kapab anmennen. Demen, dan prosen bilten, nou pou annan reportaz lo lakours 10 kilomet. Antretan, nou get foutbol aprezan kot Au Cap ek Foresters, ki toulede ti'n fini kalifye kar final Lakoup Airtel sa sezon, ti fer match draw dan zot dernyen match Group C yer. Stad Linite ti annan sis gol, me premye lanmwatye ti termin 2 lo 2. Tou ti byen konmanse boner pour Foresters ki baze Mont Fleuri, letan ki Nelson Etienne i bat golkiper Rylan Leon. Me Au Cap ti pouse pour zot ganny en gol egalizasyon selman 2-3 minit apre, e sa ti en penalti letan ki Tony Kizito i zwe boul avek lanmen dan kare. Refri Alistair Barra ti donn en penalti sa lekip kot kaptenn Au Cap, defanser Dean Barlette, ti skor egaliz sa match 1-1. Au Cap ti tre konfortab ziska la avek zot kalite zwe. Lo en kontatak, gran pas kaptenn Barlette ti tonm byen pour atakan Ganeyen Jonas Bafo ki ti met skor 2-1 pas golkiper Kitson Cecil. Me selebrasyon sa lekip an rouz toudmenm pa ti al pour lontan dan sa premye lanmwatye, parski lo pas Martin William dan kare, Francis Norris ti shot reisi egalize, skor ti'n ariv de gol partou. Apre premye 45 minit zwe, le de lekip ti reste egal lo sa skor. Apre half-time, Au Cap ti reste sa lekip danzere, san konkretiz zot bann loportinite, sirtou dan bann premye minit. Me apre sa, zot ti aranz keksoz pour zot pran lavans pour en dezyenm fwa dan sa rankont, letan Jonas Bafo ti skor en dezyenm gol personnel. Au Cap ti devan 3 gol lo 2. Repons sa lekip an ver e blan ti lo sa sant Etienne, me William pa ti kapab fer pli byen ki sa devan golkiper Rylan Leon. Zot ti pouse toudmenm dan latak, free kick Malgas Leonard ti ganny arete par golkiper Leon. Au Cap ti pe konmans santi en pe presyon, me isi lo fot golkiper Leon, Norris pa ti vwar target. De lot kote, Au Cap ti ganny lespas dan kote gos pour zot atak zot oponan. Swivan bon travay Bafo, sa zwer i mal kalkil son lesey. Anfet, ti en sans gate ki ti pou kout son lekip ser menm. Lo free kick Leonard, lesey Marlon Sofola ti pran en defleksyon lo Kizito pour egaliz sa match 3-3. Le de lekip ti'n fini boukte zot plas dan kar final Lakoup Airtel avan sa match, me tou ti mal fini letan ki Marcus Cedras i ganny en kart rouz pour bagar avek zwer Foresters Francis Norris, ki ti osi ganny en kart rouz avek refri Alistair Barra. I fer de trwa fwa aprezan ki bann match Premye Divizyon pe fini dan sa bann fason avek bann lensidan. Aksyon foutbol pou kontinyen demen 5h30 lo Stad Linite avek rankont Lig Trwazyenm Divizyon, kot la i annan Anse Royale ki pou rankontre LMS United. E dan basketball pou kontinyen, yer MBU Boys in konn son premye viktwar dan sa konpetisyon mini lig. Zot bat Anse Etoile lo en skor 84-81, kantmenm sa, zot sans kalifye staz knockout sa konpetisyon i pa ankor garanti. Pour lekip Anse Etoile, zot ti'n desann selman avek five man army, alor dan lespri, se ti en rankont dir pour MBU Boys ki ti'n perdi kont Buccaneers apre Cascade Bullets. Donk, zot osi, zot ti pe mazin rod en viktwar avek bi ki zot kapab gard zot sans en pti pe dan sa konpetisyon, ler petet si zot kapab kalifye pour ariv staz knockout. Sa ti en pti pe dan dout, me Anse Etoile montre ki avek senk zwer, i touzour posib. Annefe, se senk zwer basketball ki ou kapab zwe lo court, i touzour kapab fer en diferans. La, sa lekip Anse Etoile, se zot kanmenm en pti pe zot dominasyon, menm si ti en pti pe sere menm kot skor i konsernen 12 lo 10. Pour MBU Boys, lekip ki pe met pare pour Lig Nasyonal ki ekspekte konmanse mwa prosen, pa ti anvi perdi fasilman kont en lekip Anse Etoile ki zot konn tre byen. Alors, zwe en kar en pti pe pli meyer, kot la, se zot kanmenm en pti pe zot dominasyon. Kantmenm sa, Anse Etoile ti la, dir menm pa ti pe sed laplas fasilman. Kot la, dan sa lot 10 minit zwe, MBU i met li 29, Anse Etoile i zis met 21, 39 lo 33. Keksoz i retourn dan lavantaz MBU Boys. Dan trwazyenm kar, bokou ti pe ekspekte ki la Anse Etoile avek senk zwer ti pou tonm en pti pe dan zot zwe, me sa pa ti leka. Ti sa lekip ki plito refer konpletman, en ler ou ti a krwar ki MBU Boys ki zot ti annan senk zwer selman. La fodre dir MBU Boys pa kapab fer byen dan sa kar, petet akoz repo 10 minit, me Anse Etoile osi ti'n ganny repo 10 minit, me sa ki ti kler avek sa lekip Anse Etoile, se zot ti ankor pe byen mentenir zot kalite, menm si lafatig ti la, sa ti'n zis en zafer pase. La zot vreman gard zot byen dan sa rankont, vedir kapab konsonm en pti pe zot kalite anver zot lenerzi. Anse Etoile, avek sa senk zwer, zot menm mentenir ankor plis presyon. Me la sa lekip an ble pa kapab retournen dan sa trwazyenm kar, vedir zot ganny dominen. Alor, se ti les bann zwer lekip Anse Etoile, tel ki Lespwa, Naidu, Derote, Digas e Anakoura, fer byen zot ti senk, senk blende menm. Pour en dezyenm fwa dan en lot kar, Anse Etoile i bat MBU Boys, la kot basket i konsernen zot met 20, MBU 12. Anse Etoile i zis pas devan apre 30 minit zwe, la skor ti'n ariv 53-51. De pwen pa nanryen dan en rankont basketball, ler ki MBU Boys i zis reganny zot zwe dezyenm kar, vedir plis presyon dan zot zwe, avek bi se zot ki la ki mentenir en pti pe zot zwe lo sa lekip Anse Etoile Star, ki dousman dousman, menm si lafatig ti pe atak zot, zot pa ti ankor pe krwar ladan, menm refize rann zarm. Zot kapab konmans fer diton en pti pe lekip Anse Etoile, me pa ti grav kantmenm sa. Kalite zwe ki Anse Etoile ti pe vin avek ti ankor pe reste en pti pe byen, e ler ki MBU Boys i pas devan 72-69, se ti petet la ki ti napa vi deryer, me kantmenm sa, fodre dir bann zwer kapitenn Michel Marie pa ti kapab met tou deor pour fer en diferans. La, si Anse Etoile ti pe tenir, zot ti pe krwar en serten letan ki viktwar ti kapab al nenport kote, me MBU Boys gard en pti pe e mentenir zot en pti pe dan sa zwe. Zot pran alafen 40 minit zwe, zot pran alafen par en lekar selman trwa pti pwen, skor final 84-81. An zeneral, mon pa satisfe mannyer mon tim in zwe. Selman nou'n zwe, nou'n gannyen, sa ki enportan. Next time, nou ava fer pli byen. Well, game pa ti mal ditou. Nou'n desann zis senk zwer. Serten zwer pa'n kapab make it. E nou'n kapab kit skor pre. Premye trwa quarter, nou ti pe bate all along. Well, nou'n perdi sa game, mon kapab dir dan bann dernyen minit, par zis 3 pwen. E mon felisit tou mon bann zwer, mon krwar i en ekselan performans lo nou par pour zis senk zwer ki'n desann, napa okenn sub. Aksyon Mini League pou kontinyen demen, 5h30, lo Palais des Sports. Dan rankont pour bann lekip dezyenm divizyon touzour, Mont Fleuri Ballers pou rankontre Premium Cobras B. Lafen Nouvel Sports pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv e pa bliye gard randevou avek nou lekip sports demen menm ler.